Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saluton mia kramiko, kiel farta. Saluton el chu tutamundo mia kramiko. Hodio en mia urbo Aceho. Banda Aceho chife urbo la liu vilaggio ni se alando mia kramiko. Hodio ni estas la okazo la Maulidur Rasulullah sallam. Hodio nastigis Maulidur Rasulullah sallam. Nun mi estas kun mia Islamon Kristolia namo estas Tunku Muhammad Umar, Tunku Jim, kay mi amiko, liya namo estas Fahmi, kay lima amiko angko, liya namo estas Randy. Kay nun mi tre falichas, kay mi tre shatas hodio multaj firinoj kaj firoj venu al ĉi tie manĝaĵoj kaj ilia akusti kial okaziko kial naskiĝis Muhammad sallallahu alaihi wasallam naskiĝis mia kara amiko. Mi tre ŝatas kaj mi tre faliĉas hodio ĉar mi ne tago kaj same kal postejaro mia kara amiko. La postejaroj ne multaj popoloj venu al ĉi tie, ĉar hodioj multaj popoloj al ĉi tie. Ne sur firinoj, ne sur knabinoj, ne sur firo, sed ankaŭ multaj popoloj ĉi tie. Mi estas tre feliĉas hodiaŭ, ĉar mi havas multaj amikoj, mi havas multaj islaman firoj venu al ĉi tie. Taksiado naskiĝis kaj iliaj venu al ĉi tie manĝaĵoj, la ruzon kaj fiŝon kaj pragu mia Dion Allah SWT simpre mia kara amiko. Do vidi mia filmon, do vidi mia en Facebook, mi volas uploadon en la Facebook kaj la WhatsAppon kaj internet adreso ankaŭ. Bon follow vidi la naskiĝis Maulidur Rasulullah SAW en mia urbo Aceho, ke urbo Banda Aceho mia kara amiko. Dankon por vidi mia filmon, dankon kaj ĝis la revido. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.